He tohu i te hononga māreikura o te waka o Takitimu ki ngā iwi e rua. Koirā te uho o tētahi mahinga toi motuhake i tāngia e tētahi ringatoi rongonui nō Te Tai Tokerau. Heoi, e whakapae ana ia kua tāruangia tēnei mahinga toi āna e tētahi pae tukutuku, otirā e hoko atu ana ki ngā taputapu noa nei pēnei i ngā uhi paraikete me ngā whāriki. Kei a Hārata Brown ngā whakamahuki. Takitimu waka, ko te taki e timu nei ki tēnei moenga tonu. Kia kite i ō ake mahi, ka tino taka te kapa, nō reira kua, kua noho pukuriri au i te ata nei. E whakapae ana a Harawira Havili e hoko atu ana a First New Zealand i te tauira o te waituhi tūturu nā rāua ko Victor Te Pā i hanga. He peita i tētahi kaupapa e honohono ai a Muriwhenua ki Kahungunu, koia i puta a Tākitimu waka. Anō nei pea koia te pukuriri. Hei tā First New Zealand, mena ka mana tērā whakapae i ngā ringa toi, ka tango rātou i te rauemi nei. Ā, nō ngā hāora tata nei mukua te rauemi mai tēnei mō ngā pae tukutuku. Hei tā tēnei ringa toi e taunga ana te pae hokohoko nei ki te tāhae ngā mahinga toi Māori. I discovered through friends that they were stealing my work and when I went to their site I saw that they were doing a lot of it and as well as other artists that I know even um, my brother's mahi, they zoned in on his work too. Engari ko te whakahoki a te whārangi e hono ana rātou ki ngā ringatoi, ā, arā ngā hua ka hoki atu. They're ruthless, their marketing strategy is full on and they attract people who think that they're getting the real thing. Messages to them but you don't get any response, my my messages just got more explicit. Hakoa ngā kōrero a te pae tukutuku ko te karanga a ngā ringatoi nei me whakatōpū te rāngai. Aku me wānanga ngā ringatoi katoa kia aukati pai wēnei mahi, kia kaua rātou e taea te tahae i wō mātou mahi hei painga mā rātou. Hoi nō nō te putanga o tēnei pūrongo kāhore anō tētahi whakapāha kia puta i te pae tukutuku. Harata Brown, Te Karere.